Dameni debata na sumurug siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha persyaon. Akan itu hata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di minggu tasadarion minggu pa-22 hon dung Trinitatis imana tersurat di buku ni panurirang Maleaki bidusada mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom Maleaki sada ayat sada sahatu onom tapai hutihu madibagasar rohat tabi Oma hata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite siya pamangan ni si Maleaki nunga huhaholongi hamu ninna Jehovah alay nidok kamudo marhite-hite aha kami dihaholongi ho das ye saudonian hahani si Jakob ninna Jehovah hape si Jakob bo hubain hasudungan ni rohaku alay yang gosye sau nunga huhagigihon jala hubain akadolo nga gade halongonan jala partalianna nunga hupasahat tuat tuasu aka nadi parhorsihan tuksura dohonon yedom nunga niat tartabak kami alay marhobas mahami mangulahi paulihon aka turanggong songonodo hatani Jehovah sebab nasida paulihon au muse mangaloha gade goaron ni halak nasida luat ni hajahaton jala bangso panginonaan nirimas ni Jehovah saliling nga ikosanga do idaw ni matamu namay gabe do hono munama tibullo Jehovah sogot salpu siap parbalohan ni Israel iko pasangapon ni anak amana jala anak somang tuanna molo ama au di dia do hasangapoku molo tuan au di dia do biar nida au songono do hata ni Jehovah sebab tuhamu malim aka napaleaguarhu hapelam di do kamudo marhite-hiteaha upaleahami goarmi ido sahana hamuna kadonga saha persyaong kita hurian itu hatta narak marpungri minggutas sadarion lau mamuhai hatorangan ni turpuhon hucoba majoma bay dua ilustrasi na jepek parjolo sahari dina sahari sai muruk go sahala dana bawa tunatorasna manang tuo makna aladango lo makna manuhor sipatu nanay baru leleng sai dielehele anak ngaono makna asa dituhor sipatu nay barui
alai dang olo omak na manuhor. Tutu ia tu rohani dana homangilo sipatui na dibereng ibana ro sipatu ni donganna hadiah ulang tahun sian omakna lomohiar rohani dana hon mamerek sipatu ni donganai alani saidi elekibana omakna asa dituhor sipatu songoni alai dan olo omaknai disadatiki adong mahata ni dana ngaon mabait parsonggo pakilalanyo makna dido dana hotu makna songonon tuksahali dakyaho olo mangaliam manangahatuau ninna hola didok dana hisongoni pitorsip o maknai jalabingu sai marhusori rohana dingot sudia kana hati nati naon nyama omak naon ai betul-betul perjuangan do di tahun omakna lau manuhon anak naon holat di dalam kandungan dana hon tuduh hali omakna naing mati holani si seorang dana hon onom tahun baro-baro sudia pamatang naon nanggo 5 sentipe dangadong na iyas kulitna. Lapatanna tunga palalo jado mak naon memperjuangkan ngolu ni anak naon. Alai ko begion na mahata dakyaho ulu mangalian manangahatuau. Hati pia rohani omak naon gabi tangis ibana. Napaduahon dinasahali adong masada dana boru litun melarikan diri siap jamuni na torasna tutu ia lari peibana ala na dimuruhi na torasna do jala ia dimuruhi na torasna peibana ala adong hasalan alai hasalan nai daktar jalo rohania dana hon ujung ngalari bana lituni bana siap bagas ni natorasna disadaborngin malehia mapakilalan ni borunao dangadok kepeng ujung ngalau mai bana tujolo ni parjual mi sai di pabereng-bereng ibana ma akajol mana mangalang mion satadi bai sai di bodutibana mati jurra alani malena dihilala. Papeni parrohahon napuna parjualan mion ujungnya di jauh maibana. Isuruh hudun iliam masapiring di bana mion. Dialang dana homa mion duksatonga dialang pitor songgok maibana tangis moki hokik. Ro parjual mi di sukun. Ay bahasa tangis so odo pedi tadda hoa winang alai tuk songoni maholong ngirohap tuau hape omaku agiaotik dak parduli tuau nina malodo nya tukang mion bakola odo pe hutadda hopoang torido koko holong rohak kutuho hape omakmu mulai sian name metto sahat nuang diliak komangan hape idok kodak parduli omakmu tuho nina ola ni majo cerita teu nak pagoda ku cerita tau na cakamanginan. Nuaing dia mana naing dohonon ni cerita itu hita. Jo do hita jolma songoni manarita tuaro panitu hatai. Jo do hita madok dak kolong berohani Tuhan itu hita ala ro parsahitoni itu hita. Jo do hita madok tu Tuhan idak parduli be Tuhan idingoluta ala ro partuk Tuhan sisaoti hitu hita gabe pitor luba do hita dia kanagodang naulina denggan napi nasahat ni debata dingoluta holan ala ni sisaoti parsahiton nama satu ngolutai
Hamuna kadongan songoni donuain bangsa Israel di turpuk tahun. Jadi di turpuk tahun nunga haluar bangsa Israel sian habuanga Babil. Nalasar rohani bangsa Israel haluar siap kabuanga Babil. Dakinata 70 tahun na sida marhacitaci di habuanga Babil. Hape nuain nunga debas haluar na sida. Jalai komulak tu bonani pinasana tu Jerusalem. Lasiar roha nasida, marikati nasida, manortori nasida, alalas ni roha nasida. Alainut sahat nasida tu Jerusalem, kecewa, terhirim nasida. Buasa kecewa, ay dangadok si panganon. Dangadong jamu, sude tarulang akatano, tarulang bagas joroni debata. Ujungnya gadi adong nasida madok tumagok kiado hita di habuangan. Buasa tar di paharuar Tuhani hita lau pamateon. Tumagok mamulak kita musetu habuangan Babil. Dak kolong berohani debata mamerek kita. Saima di padok nasida. Dianggap nasida na soholong rohani debata. Didok nasida na naik pamate hosakat mi debata. Ubay karuar nasida siap kabuangan Babil. Alani ma disuruh debata. Panurirang maleaki. Pasahat tok kata ni debata. Tona luba-luba ni debata. Tu bangsa Israel. Nau mulak. Tu bona pasogik nasidai. Tu Jerusalem. Parjolo sahali hatami debata napi nasahat ni panurirang maleaki ima holong rohani debata tu bangsa Israel. Dia holongi rohani debata. Siap mulai na jolo, siap pamiliton ni debata tu bangsa Israel. Di paharuar debata na sida siap kabuanga Babil. Di paharuar debata na sida siap perhatobana Mesir. Di dongani di ramoti debata na sida. 40 tahun mardalapat siap Mesir tu tano kanan. Jala masuk na sida. Tu tano kanan. Tano habaoran ni susu. Dohot situat ni loba. Ima patuluhon. Holong rohani debata tu nasida. Dipilih debata nasida gadi anak ngagabi bangsona. Dang naubalga bangso Israel. Si anak ka bangso nasing. Alay ima patuluhon. Balganyasi dohot tolong rohani debata. Dang dihirim debata hiya benian. Haruar hata. Dohonon nasida. Marhite-hite aha. Kami dihaholongi ho. Dang dohonon nasida hiya beniani. Alay didok nasida. Ala dang dibereng nasida. Akka naulina denggan. Napi nasahat ni debata. Tu bangsa Israel. Ala nina naing dohonon ni si maleaki. Holonggo rohani debata. Tu bangsa Israel. Jala puncak kolongi rohani debata. Di paharuar debata nasida. Sian habuanga Babil. Tu bona pasogit nasida. Tu Jerusalem. Napaduahon Piesaudo anak siakangan ni si Ishak alay si Jacob dipilih gabi hasudungan ni rohana. Lapatan na dang mungkikian Israel piliton ni debata gabi anaknya. Ay so nasida bangso na burju. Dang nasida bangso na umora. Dang bat nasida bangso na ringgas marminggu. Apa nasida dipilih debata. Gade bangso na. Gade anaknya. Gade songo contoh. Tuaka bangso nasing. Patuluhon. Songo dia holongi rohani debata. Tu jolma. Songo dia holongi jolma tu debata. Alay alanyasi dohot tolongi rohani debata. Di pasahat debata. Hasulungan. Hak anak ni debata dohok bangso ni debata. Tu bangso Israel sendiri. Dua anak si Ishak. Anak siakanga si Esau. Anak si Paidua si Jacob. Anggo seharusnya niyan. Iko si Esau do. Namanuhuk tahta harajaun Israel. Iko si Esau do niyan. Anak si bulang-bulangan
di tengah-tengah ni hala Israel. Alai rode bata madok si Jakob. Naso mungkin didok rohani jolmai. Dipilih debata, dipabaki debata si Jakob. Jadi anak hasulungan ni rohan. Songonido bangsa Israel. Dipilih debata Israel. Dan ala ni burjuna sida. Alai di somba belganiasi. Dohot tolongi rohani debata. Hitape anggo mamerek siad dosa teinian. Molo mamerek sian hamala sota mamuji pasanga Tuhani. Dak patut hia benian. Lianon ni Tuhani hahipason. Aka gajang nyumur di hita. Mamereng aka hahurangata dosa tanah salilingon. Nunga iko kato piak hitanian. Jowo nalapon ni Tuhata. Alay ni somma belganyasi dohot tolongi rohani Tuhata tu hita. Dilihat Tuhan hidup yang kagajang nyumur. Dilihat Tuhan hidup yang kanarikot dihita. Ubal gaholonga. Sia rimasna. Sia muruk nama merek kita. Ido nama satu bangsa Israel. Dipilih debata. Bangsa na jugul bangsa na takangi. Jadi anaknya. Jadi bangsa. Na patuluhon. Holongi rohani debata. Tu bangsa Israel. Martudu-tudu. Tu haroroni Kristus tu portibion. Ido nakinan idok nga di ayat 5. Iko sanga idaon ni matamu namai. Lapatan na iko nidaon ni jude jolma. Haroroni Kristus tu portibion. Parjolo holongi rohani debata disuribana anak nga nasasadai. Rotu portibion lau palbahok kita jolma. Di Banuagi janginganan ni Tuhan Yesus. Di surga tahta harajauna. Alayalah holonga. Roibana tu portibion. Tuwibana di barani pinahan. Di inganan narotak na jorok. Lau palbahok kita jolma. Imana parjulu. Holongi rohani debata tu kita jolma. Napaduahon. Rade Yesus mati di hopinor silang. Lau palbahon. Kita jolma manusia. Patar tarida do holongi rohani Tuhan itu kita. Dak pola di hati ibana madok kolong rohani. Alai di patudu hombar hite pakbahenan. Di patudu hot Tuhani do holongan balgai itu kita jolma. Alani dak patut hiabinya sukunon ni bangsa Israel. Mar hite aha kami diha holongi hong. Ala tarida do holongi rohani debata tu bangsa Israel. Bangso na pinilit na. Naparpuli iko pasangapon niya anak goaman. Anak ni debata do bangso Israel. Dipilih debata Israel gadi anaknya. Diharap pod debata. Bainon ni Israel manyan. Songo dia hubungan dadengan. Tu debata ala amaro debata dinasida. Dihamua manami nanaming. Kaingok majuak kaya anak kota na dijabui. Lasia dorohani natoras molo disuruh anak ngapitorolo idwa kainang nalasa rohata molo tasuru akanak kai tuhor jomiak pitorolo niya unang ibolak kita apalagi unang yalusi unang yalo kita nasugua rohata molo dialo ya anak kota kita dari holani bolak pehita nga media kita idwa kamanginang las ni rohata Olat tasuru niya manangahata dokto anak kota pitorolo, pitorlao. Unang mangalo-alo. Songonido debata. Nalasa rohani debata. Molo dioloy bangso Israel. Hata na pinasahat ni debata tunes. Nalasa rohani debata. Mololo bangso Israel. Pasangap pod debata. Ala amaro debata. Ingolo ni bangso Israel. Anak ni debata do Israel. Bangso na pinili ni debata do nasida. Alanina na yung Panginoon ni debata marhite si Maleaki. Mangolo manasida. Songo hubungan ni anak tu debata. Naik songo nima Israel. Doho debata. Ikonuduk ma bangso Israel tu akatikinan ng ro. Ima songo kataridan. Balgani holong ni Tuhan Yesus. Balgani holong ni debata tu bangso Israel. Amuna kadongan hita don wain bangso Israel na pinili ni debata gadi bangsona.
Dakola jolmada di timur tengah be bangsa na pinilik ni debata. Dakola bangsa Israel namar porang nuaeng be bangsa na pinilik ni debata. Alai sudah tahun anak bangsa na pinilik ni debata. Diha holongi debata do kita san. Kita be mama mereng akka pardalanan ningoluta. Dia holongi debata dingoluta nang di tonga-tonga ni keluarga. Sudah dong ngolu tahun holat kada halongang asian debata. Sudah dong ngolu tahun holan holongi debata. Hola boy pehita mardalan holongi debata ado itu hita. Hola boy pehita marfosa daktarasa belganiasi dohot tolongi rohani debata. Terus do dilihat Tuhani holong itu hita sahat tunuain. Alani dang diharap por debata molotadok marhite-hiteaha kami dihaholongi ho. Patar holongi debata di hita saluna. Dilihat debata kanarik koti di hita. Dilihat debata kasih pangano parabito di tonga-tonga ni keluarga. Alani tapasanga matuhatai marhite na madok tibullo jahuba. Lapatana patut ibana si pujion. Siha muliate honon tuakatikinan yang roh. Tapuji maibana dalat pamakamuliate hona kapasu-pasu na pinasahat na. Tapuji matuhani dingoluta dalat pamakamuliate hon balgani holongi rohani Tuhani. Tapuji tapasanga pibana tapatibul goara dingoluta nang di tonga-tonga ni keluarga. Amin martanyang mahita.